Kini ado urang e, ceh. Demi atau Yusuf senyehnyo. Alhamdulillah, itulah kerja Allah Subhanahu. Jangankan bagi Bapak, saya sendiri indak terbayang seperti ini. Kenapa? Saya dulu targetnya jadi mubalig ko. Kok ndak datang katib di musajik ambo, bisa ambo manggantian. Itu dulu. Tapi akhirnya saya ditetapkan oleh Allah menjadi mubalig. Kalau namonyo viral di Padang, itulah 40 tahun. Ado kawan ambo wirid zuhur di apo? Di Musajik Mutatahirin Rawang, tu urang Piaman dulu pengurusnyo, Haji Umar. Di Rawang, Padang Teater, Padang. Haji Umar, urang Piaman tu. Ah, sinan tu kuliah zuhur 15 menit. Sudah azan, kemudian salat sunat, kemudian kuliah zuhur 15 menit. Ado urang merekam, jo HP ko, direkam kaji Buya ko yo. Namonyo urang gaek ko kan gaptek namonyo di urang kini. Gaptek ya. Ah, ya. Kalau di Inggrisan gap jadi itu. Nah, gaptek, ya kan? Gagap tekno. Prasangka ambo sahari itu, ya kan? Nanti kalau ambo mati, bisa nyo danga urang. Ah, sampai sinan se pangana ambo nyo. Ndak ado nan lain-lain. 6 bulan sasudah itu, basobok kawan. "Buya, Buya viral, Buya si viral lah, ko tu urang padusi nan makai tu nyo tu." Ha. Indak si viral tu, Buya, viral. Viral tu ah. Rupo Buya mangaji di Musajik Rawang tu. Iya kan? Nyo teleponi kami urang dari Jakarta, dari Malaysia. Ah, itulah viral namonyo mah. Jadi diketahui urang wirid Buya ko. A nan ambo curitoan sahari tu parasaian karambia. Tu kan banyak di Piaman tu. Iya kan? Awak kalau dapek cobaan, sabar. Sabarek-barek cobaan bagi manusia, alun sabarek cobaan karambia. Itu nan ambo uraikan. Sekitar 15 minik tu nyo. Ndak lamo ge doh. Ruponyo itu viral. Ah, itulah, dengan itulah Allah menyampaikan saya ke sini. Iya kan? A baa pandaritaan karambia tu? Ah, sahinggo diduri gala ambo. Sia ngaji kini? Buya Karambia. Diundang lo urang lo ambo ka Mapat Tunggul, Pasaman. Sia ngaji? Buya Karambia. Jadi, urang ko murah se manuka gala. Amal saleh ka kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan. Tingga di rumah gadang sijangkor gadiang, nan salanja kudo balari, sakuaik kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Alamannyo carano basa, batu tapaan kanso balariak, nan bacibuak si batuang tungga, pananjua si talang kuniang. Anak janjang jiliukuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. Ah, bara ka rancak rumah gadang urang Minang tu, Pak. Bandua salek kuciang malakok, sitindiah tupai bagaluik. Dapuanyo si Ambang Puruak, biliaknyo si Puti Bungsu. Batambah jo gondoriah. Atoknyo saga mangulampai, gonjongnyo rambuang mambacuik. Antiang-antiang dilangkap buruang, jambua-jambua diisap kumbang, kato kumbang pidato bungo, kato buruang pidato buah. Di sinanlah bundo kanduang daulu marendo manarawang batanun. Jadi, bundo kanduang ko ndak disuruah ka sawah, ndak disuruah manyerakan jariang ka lauik tu, masiak kuliknyo. Inyo disuruah batanun di rumah gadang. Ha, itu nan cocok untuak bundo kanduang. Kemudian, bundo kanduang ko dek hebatnyo, Pak. Ambang Puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Aco itu santiangnyo bini apak. Iya kan? Dek pandai bundo batanak, puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Lorong di bareh nan ditanak, barasa di padi sipuluik Tambun Aceh. Dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratak, ditampi indak badadak, dilampok jo kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 taun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Tu hebatnyo bundo kanduang. Jan ditingga-tingganyo ndak? Ya kan? Ajo jan ditinggaan Cik Uniang. Kenapa? Dia yang memasakkan kita setiap hari.